töö otsin Lemmi . juba aastaid on Woody ja ta semmud suutnud jätta mulje , et nad on tavalised mänguasjad . kas meid visatakse minema ? ei , kedagi ei visata minema . Vedru , aja rahvas kokku . nüüd on aeg lõpetada mängimine ja tuttava eluga hüvasti jätta . liitu Woody ja sõpradega lustakas suvekino multifilmis Lelulugu 3 kogu perele otse loomulikult eesti keeles . laupäeva õhtul kell 19:30 kolmes .